Saya Arif, saya General Manager. Kalau boleh kerja saya nak orang buatkan. Saya bos, saya... Hai, saya Mi, saya Marketing Manager. Tapi iklan saya selalu mahal, bos selalu marah. Kalau nak buat sendiri lah. Saya bos, saya... Saya Sarah, saya Admin Sale. Tapi saya sikit je. Saya bos, saya... Saya Anna, saya Sales Admin. Tapi saya tak boleh buat sale pun. Saya bos, saya... Saya Aziz, saya designer. Saya bos, saya... Saya Mira, saya HR. Kalau saya nak butikan orang, saya butikan je lah. Saya bos, saya... Saya Bella, saya admin dan customer service. Kalau customer marah saya marahlah dia orang balik. Macam saya marah suami saya. Saya bos, saya... Saya Ifat. Kerja saya jalankan iklan dan habiskan duit syarikat. Kami dari 360 Global ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin.